UNelson Mandela wayengumXhosa ke nokothulu. Abantu basemakhaya abakhulisi nje izilwanyana kuphela. Nathi siyatoyitoya. Ewe, utata kunye namanye amadoda le babetoyitoya phaa efama befuna unyusela umvuzo wabo. Babefuna ukurhola i-30 rand ngeyure. Yho, hayibo. He, sisathetha ngamaphupho. Umhle ke laa bhuti, intle laa ndoda. Ingandithi take out nje noba kunini, noba kuthiwa ine-30 cents nakakade. Hayi, angimsabi, ngiyamfuna. Iyathetha indoda yam, hayibo.